Jadi jadi pada kesempatan ini teman-teman saya akan menjelaskan cara memperbaiki mesin cuci atau berbagi pengalaman sama teman-teman cara memperbaiki mesin cuci yang putarannya lambat, baik pada saat mengeringkan maupun pada saat mencuci. Jadi mesin cuci ini bermerek LG teman-teman. Tipenya saya tidak bisa melihat lagi karena sudah terhapus. Jadi mesin cuci ini awet teman-teman, karena ini mesin cuci sudah puluhan tahun sepertinya ya, tapi kondisinya masih awet teman-teman, masih bisa dipakai. Nah ini dia, bodinya sudah keropos, tapi masih bisa menyala teman-teman. Adapun kerusakannya itu tadi, dia perputarannya baik pada saat mencuci maupun pada saat mengeringkan, dia lambat teman-teman. Oke, kita coba. Jadi mesin cuci ini satu tabung teman-teman, tapi kalau pada saat dia mencuci, membilas dan mengeringkan, itu perputaran dinamonya lambat, jadi hasilnya tidak maksimal. Nah, itu pelan, dia semestinya lebih kencang daripada ini. Itu menurut pengamatan saya dan yang biasanya terjadi, ini bermasalah terhadap, yang pertama kita deteksi atau kita cek dinamonya dulu, karena dia cuma menggunakan satu dinamo. Beda dengan mesin cuci yang 2 tabung, dia dua dinamonya juga atau motornya. Kita lihat pada bagian belakangnya teman-teman, ini dia berputar, nggak bergetar ya, karena bodinya sudah hancur, tapi masih bagus. Lihat teman-teman, kita saksikan perputarannya, dia tidak maksimal. Dia berputar tapi tidak sesuai dengan powernya pada saat dia pada saat dia normal. Ini teman, merek LG. Ini skemanya teman-teman, diagram skemanya. Saya masih mencobanya teman-teman untuk mengetes perputarannya. Dan ini tidak seperti ini kalau dia normal, dia lebih kencang lagi putarannya. Begitupun juga pada saat dia mencuci atau membilas, dia berputarnya lebih kencang daripada ini. Adapun kerusakannya biasanya terjadi pada motornya di bagian dalam sana. Ini harus dibalik dulu,
supaya bisa dilihat motornya. Nah, tapi kalau motornya dalam kondisi baik, artinya tidak terbakar atau tidak mengalami hangus, ini biasanya terjadi kerusakan pada kapasitornya teman-teman. Nah, kapasitornya itu dia terdapat tersimpan saya di belakang ini dia. Nah, ini kapasitornya teman-teman. Ini dia sebagai penyimpan tegangan. Ini nilainya saya belum tahu teman-teman, saya lihat dulu nilai berapa kapasitornya itu. Saya buka dulu sambil menyala, tidak apa-apa. Buka teman-teman, kita lihat. Mudah-mudahan tidak menyetrum ya, karena kondisinya menyala. Nah, ini teman-teman kapasitornya yang sering bermasalah. Berhubung saya tidak memiliki cadangan kapasitor ini, jadi saya hanya menunjukkan bahwa inilah yang sering bermasalah teman-teman. Nah, ini nilainya 8,5 mikrofarad, 500 volt AC. Jadi kapasitor tanpa polaritas dia. Nah, ini bisa menyebabkan perputaran mesin jadi lambat apabila dia sudah isinya dia sudah kering di dalam, karena isinya adalah cairan elektrolit teman-teman. Jadi saya pasang lagi teman-teman, ini yang akan saya ganti, tapi karena berhubung cadangan alatnya di sini tidak ada teman-teman, jadi saya hanya menunjukkan bahwa itu yang akan saya ganti, dan insya Allah setelah saya ganti pasti akan normal kembali teman-teman. Ya, kondisinya teman-teman bisa dilihat lagi. Nah, perputarannya tidak kencang, padahal ini adalah pengering. Dia harusnya lebih kencang daripada itu. Ini bisa dicek lagi anunya, mereknya LG Physiologic 6,2 kg teman-teman. Demikian teman-teman video saya kali ini, tutorial atau cara memperbaiki mesin cuci yang putarannya loyo. Jika video ini bermanfaat, silakan like, subscribe, dan komen. Jika ada yang ingin ditanyakan teman-teman, silakan kita berdiskusi di kolom komentar. Terima kasih. Assalamualaikum.